Ya zafika pachapoti kodi Peter Mutharika amatulukiranji. Amatulukiranji. Umumu makamakamu kumonamo ndi munsewu umenemu ndithu sikuti ndi malo undi munsewu unkungodusa kokha kumene kuko. Ndi anthu ndi amene amene mukaona kuti ayima. Kumene akayimireko ndi kumene mukaona zoti kuli chigulu chopsa kwambiri, chigulu chikhwimbi cha anthu. Ndi pamenepa mtakuona zoti anthu ndithu chikhwimbi cha anthu kuona kuti anthu amayankhulisa iye sangatuluke ndapatu walowera kumpoto komweko kumene ndithu kunali Dr. Lazarus Chakwera, komano kunalibe khwimbi ngati limene lili khwimbi kumene koko maona ndi anyway zambiri sikuti fatika yankhulisaso kwambiri mapezeka ena kumafotokozera kuti President Professor Arthur Peter Mutharika ayima pano pa agenda ndikoza kulengeza tsopano kuti tafikano pa agenda pamene pasonkhana chikhamu cha wanthu palo wano kuno pa agenda chigawo chino chakumpoto pamene tikulowa chigawo chino chakumpoto pano ndipo pamene timalowera chigawo chino chakumpoto kuno pa agenda kuno pamene pasonkhana chikhamu cha wanthu ochuluka kwambiri mbali zonse za nsewu zakutidwa palibe malo ena odutsa pera mukhoza kuona mmene palili pano pa agenda Blue Alliance yafika palo wano amaloko muna anthu akuno kumpoto muna tenga kwamene akutionera patakali pano dziko lonse la Malawi muna Malawi kuchokera pano kufika mawa ambekezezo tano kuchokera kuno kumpoto sungachita kufunsa zimene zikutia kuno chigawo cha kumpoto dziko laona kuti Professor Arthur Peter Mutharika akutenga dziko ndi anthu akuno kumpoto kwambira pano pa agenda avomereza kuona kuti ngati kumwera avomera Central Region avomera ndiye kumpoto ndi ndani palibe anthu akuno kwa agenda timadalira ulimbi ndiye Professor nawo mwana amalamulira fertilizer lapo 20,000 kwacha kwa MCP fertilizer 150,000 ndio walitsa ndani na anthu akuno kwa agenda ndio kuti tikufuna so Professor alamulire pa 16 September tayamba zibai mina zimene zizikuzopeleka utengo wanji kwa chipani cha MCP pamene patakali pano uli ndi amene akulamula dziko lino amwene zimezo zonse achita kufunsa Professor longopiga pasibe ndikuzakukia mulilongwe kunali ma emergency meeting amene achitika kwa azatu wa MCP amakambirana kuti tete amene ulonga makatoni tiziongeza tisaboma mabanda yapita Professor onena boma wina afune asafune boma yapita walandira motani atati kuno pano pa agenda ndipo ndife osangala kwambiri foyona kuti chipani chimene chilipo chizotula kwambiri koma amene panopa Arthur Peter Mutharika alowa mboma tikudziwa zonse zibwera mchimake mulichikhulupirira kuti Professor kulowa mboma pozona kulimisa mtima ndi chani tikuona ntchito zawo zimene naso funa abwererepo pamene akufika kuno atati chigawo cha kumpoto mawa akhala mudzuzu pa Msande kupangisa msonkhano pa Mzuzu pa Katoto ground mwina kumpoto mwa uzanje amalawi onse kuchipaka na kufika kusani
Analaita usataka nchini mikisofata pita mtali kawera somboma. Apia somboma. Zikalo mengi jipa chipinja. Kwa mbili. Profesa kuda kwa mboma. Yanji zone. Somboma. Zone. Ili chuma mesa nditima ndijani kuno kumpoto mukuti atati akulowa somboma. Okay, ine ndinedwa dole fari watu kulongwe. Sisi ndaringa uri kuza tamala mwe wabulongwe. Uri kuza kusanga mpazi mwezi zikitika. Zimasukira zo fosu zo n'ubizi marivura Mozambique. Muri kifari we na professor Alwadi. Zimazo zo gondo zone. Neno tenga ukaiwanje kupita kwa Malawi kunjako mpaka wetu kupita chifupi tipa 16 September. Yo angozi ndike zo ngurava ko bali sinjitwa dibwele kwa mina kala bila kugadi. Asakasa ni makanizana kurawa akuzongozayo. Safuraka lesi nkhaira vomere. Ditu. Alright, nimene tikuchirira kuno pano pa agenda ikawo tukolowa munzuzu kacheza ndi anthu angapo onsewa akusindika kuti profesa akapita kutalika akulowa mboma zivute izi imalingana amene pali pa ground pali pamo la anthu pano pa agenda kumulandira ampulumusi ameneyo profesa akapita kutalika amene akulowano kuno chikawo cha kumpoto tikati kwa tendo sana malendo pele umene ambira muja kuno mulindine Robert Mukoli amene kanduka sana kama kuno tulikoke amene simula bale kuno kala amene butiku basira muziona zimezi kuchirika kuno makoma nonse. Maribanje wakamukona ndi kwambiri yama ndio sana kwambiri hayo sandikatusa pano mande nira maunyinji machibale machikondi maulemu ndikuleziwa kwambiri Mutudize zimezo mpaka pa 16, Toma 16 tinijua iguru, Mkumbuke, tinijua iguru, kilo ziwili ndinazo, yoyamba, kuchosa boma hili, yachiwili, kumanga Malawi wa Sopano. Hicho saboma, ipa lankanza,